The Blaan language. Tumanao. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings. Fioflafus, Fioflabi, Fiokifu, Bong Salamat, Taikafium, Duato Kamdugu. Sample text. Tangmanam di fuledo. Ibanwa to ni ti studi ani. Mas to tim 5. Tala ton 5. Man Biblia. Dua to ni fun ikdul wak di motola. Nalanda moti, landa mlido, landa mngel, nalanda katdok, tu idad muno takubo, nakde matlas. Tafite, baitiono 3-4. Itnalo dua to. Kugloten, tan kagafien di gitu. Salngad kagka idad to. Talanda dok afngan talanda ka flayom. Nanda gusan kafe kagkala de mula familiala, gakof dadigala. Nun duan tof to iman Biblia. Ani daduanan. Gagan dua tot numan dadmanan. Man Biblia, dua to hoba kenun tom data. Nda gusan gahuman. Tafite 15-3. Manta kayan tuman idad sa adan na nimon ibanutan ni na fiagumna. Man Biblia, gagan dua to ikde. Matthew 19:26. Kaya dua to nimo imanan. Man Biblia, pasfule hoba dadnawa dadto mati. The parable of the prodigal son. Nafadlog di sa stalo manan. Nun sa tutonon ruti nga ang lagi. Naman itwali di maan. Omo, blemdog nandog alal di knunam. Taman nalalan iknunan di luwad at ngaan. Dilo pilodo, pabli itwali kunun alal. Nanabon ikdoog gwaan di mawag banwag. Na falmon dikdo sa ni mo ilanda gukmamong. Nadiktik do nun kolbong pitil di klamang banwag gusalon. Nataok kunun malima dito. Taman pusuk kunun di mo di satu tom no di banwen. Nadakan kunun di ligon duf kaan da desdaan. Namda dito sok bitilan. Kayon moon dad bungok kayo igalanap kaan di desda. Bay landa mble kunun balu itan. Kabay pandaman ikagkahan. Namanan dikton. Ikdudat na doon mo. Amlukas fak na onla. Bay dag tapanago matik bitilgo. Fiya pa kumda ako muli di kuma. Naman ko di kunun. Ma tagam sala ako di duata nalikman di gu. Tala ako kabla tlaw tingaan. Nimom ako alo satu tot na doon. Tamanam da kunun muli di maan. Kabay di mawag pa kunun. Daan imaan, na toon kunun kandaw, napaflal kunun sadlos mitong itingaan, nalkah pananalakan. Naman itingaan, mo tagam sala ako di duata naliman digo. Tala ako kabla tlo tingaan. Kabay tlo imo anad saligan, namanan, paflal gamong. Nuboy yun ni ito fiyo klawa, na palsak yu kunun. Palsak yu kunun tising, na talumpayo. Nuwayo itinga baka tafabo. Nat-nateyo, mimo ito pista, nato ito flahaw, do'y tingok wani gambot mati, boy ani talimanam to, gambot talana, boy ani talikman gutaan, taman tambu alu to flahaw. Nadisla ani, dito pa itingok ang tugo din ligola, nadikuleen, di kagdadaw nga di gumno, lingon ilingag na toon ni dadto sayaw, taman tlon satu di dad saligla. Dus nyalokan di kunun, kutan ini mokla. Namani salig, tamulay itwalim, nataptate mang am itingak baka tafabo. Duta sampulay itwalim, na fiya kagahan. Kaboy baling kunun flaba, nalaan mayo pusuk di gumna. Taman lamwa ima anafak daw di kunun, fiya pusuk. Kaboy entimulan maan, pada pandamam. Tapi lo falik lo kumimok dini, na dikdudo kemdag selama gunimun. Bala malmunam ledag balot satu tingok kambing dut natek gu. Finun klahau gud memu ida demu gus galak. Kabay kakali satu tingok am tafalmo iknunam ad memu ida sasak libun. Baling am natek kunun itingok baka tafabo. Naman imaan. Oto, tagna gumna dini di safed gu. Naik do dari knun gus selama gum pundun.
Kaboy to mabtas kumimo itu pista. Na flahaw itu do gambot tamati itwalim. Bay tali monam to. Gambot talana. Boy ani tali mon tataon.